Dhiɛ cɔl pekɛ bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ bä jɛ lath nhiam civilian ni Nuäärä diaal. Wa̱a̱ ɣaam mi kɛɛliw ro̱o̱l Nuäärä. A wä kä kuethdiɛn ni Makuac Tut ɛmɔ mɛ te dhɔr ɛ la cɔal kɛ dhɔr Gaawäär ɛmɔ. Cia jɛ nɛn pan ɛ ɣöö wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar kɛnɛ gat däda̱ŋ diɔ̱k diaal kiɛ gat däda̱ŋ bäkɛl diaal. Ca cac ni kiɛn tëë yian kɛ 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 pay diɔ̱k. Ca kɛ la̱t raar ɛ ɣöö ba kɛ cac kɛ kɛ. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ pa̱ny cɛ jɔɔc ɛ ɣöö bikɛ tekä thiec in ɛn tiɛl cikɛ wä kä tuaal. Kä ɛ ɣöö bikɛ tekä thiec in ɛ bikɛ kɔn wä ni kä tuaal. Pa̱nykun yɛn wa̱a̱ ɣaam mi kɛ gua̱ndun ɛ Makuac Tut kiɛ yɛ gua̱a̱th yɛn thi̱n ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö ɛn destructive ëë cia la̱t kä Kuac Lual Thua̱a̱n ɛ pa̱a̱t mi kua wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar kua jɛ yɛn kɛ yɛn. Destruct ëë cia la̱t property ni nyin kumɛ tëë kui̱ yɛn ba liöödiɛn tëë cia ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ pa̱a̱t kä Riɛk Macar. Murder. Ɛ pa̱a̱t kä Riɛk Macar. Terrorism. Ɛ pa̱a̱t kä Riɛk Macar. Conspiracy. Ɛ pa̱a̱t kä Riɛk Macar charges. Kɛn diaal ɛ wä ni kä Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Cia kɛ nɛn ca kɛ cac pan ala ɣöö ben diɛ raar. Lɛ ɣän a lɛr yɛ a ɣöö ben diɛ raar. Ɛ limited. Okay, mi ku yɛn te jäŋ jäŋ nhiam social media an tämɛn ala ɣöö ku yɛn te jäŋ jäŋ go̱o̱r yɛn ko̱r kɛ kumɛ. Ɛn ci Riɛk Macar kɛnɛ gat diaal ci kɛn bi wä kä tuaal. Bikɛ liɛp ɛn tiɛl cia rɔɔdun pal piny. Ca kɛ bi naŋ kä kɔt ɛn täämɛ. But ca ti nhiam tëë cac kɛ kɛ. Ca kä la raar pan ɛ Minister of Justice. Tin yian kɛ Riɛk Macar, tin yian kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ, tin yian kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Ca kä la raar pan. Ɛ tämɛn yɛn ɛ te jäŋ jäŋni i̱ go̱o̱r yɛn ko̱r kɛ kumɛ Jinubä Sudan. Well, bi Riɛk Macar bɛ liɛp. Kɛ treason, thank you, Nyayo. Kɛ treason. Mi luni ɣöö bi Riɛk Macar bɛ liɛp ɛ tämɛn cɛ bi wä kä kɔt. Cikɛ mi wä kä kɔt. Ɛn tiɛl cia mɔ go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Ca kɔn ka̱m yɛ. A kumɛ Jinubä Sudan. Kɛ ɣöö mi nhɔk yɛn kɛ kɛ gat da̱ŋ diɔ̱k kiɛ gat da̱ŋ ŋuan te tekä thiec in tɔ. Including gua̱ndun Riɛk Macar. Mi nhɔk yɛn ɛ cia dee te jäŋ jäŋ nhiam kamera. Ala ɣöö tämɛn mi cia jɛ rialikä puc bia wä kä Makal, bia wä Bor, bia wä kä Nathɛr, bia wä Nikä, bia wä kä Ayot, i̱ bia wä yiëth kɛ kumɛ Jinub. Thilɛ mi bi Riɛk Macar a wä go̱r kä kɔt kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ cuɔ liam. Bikɛ te ni kä thiec in ɛn tiɛl cia jɛ ŋa̱c ji̱ kumɛ Jinub i̱ yɛ kumɛ Jinub. Cikɛ tekɛ 7 to 9, cikɛ tekɛ 6 to 7 month right now. Ci kɛn wä kä kɔt. Ɛŋu? A ɣöö ti yɛn ɛ lɛm lɛm näk yɛn decni, näk yɛn decni, näk yɛn decni, yɛn ji̱ ɣaac ɣöö yiëë nhaakɛ yɛ ni kɛ thiɛn ko̱r Kuany Lual Thua̱a̱n. Thilɛ normal life mi tekɛ kɔn ɛ ci kɔn gak. Näk yɛn dec mɛn ɛ tämɛ ŋot yɛ. Näk yɛn dec bi̱i̱m yɛn yɛ. Activities ni kun diaal tɔ̱tɔ̱ nɛn kɛ kɛ. Dee na kulɛ wä kä kɔt di. Nɛy tin go̱o̱r yɛn kɛ dee kɛ kulɛ wä kä kɔt di. Kä nɛy tin yan kɛ Riɛk Macar kɛ kui̱diɛn tekɛ ɣäc ɣäc, tekɛ jäŋ jäŋ, tekɛ jäŋ jäŋ, tekɛ jäŋ jäŋ nhiam kumɛ. Liakɛ rɔ̱diɛn nhiam kumɛ Jinub mi la kumɛdiɛn. I̱ bikɛ yiëth kɛ kumɛ Jinub. Ɛŋu bi Riɛk Macar kulɛ wä go̱r kä kɔt ɔ? Ɛŋu bi Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ɛ wä go̱r kä kɔt ɔ? Ɛŋu bi Duɔ̱ɔ̱p Lam ɛ wä go̱r kä kɔt ɔ? Ɛŋu bi Malual ɛ all kind of shit like that tin diaal in ca yɛn tin tekɛ high profile kɛ SPLM party? Ɛŋu ba wä go̱r kä kɔt ɛ kɛn ɔ? Kä liɛlun ti ti yɛn a jäŋ jäŋ nhiam kamera kä ŋäŋ yɛn kumɛ Jinubä Sudan mi la kumɛdun i̱ bia yiëth kɛ jɛ. Bi nɛy ɛ run over, bakɔ Makal run over, bakɔ Ŋulɛl run over. Kä ŋäc kä yɛn inɛnɛ i̱ luɔ̱nyɛ nɛy Riɛk Macar kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Ayɛy thiec yɛn ni Riɛk Macar kä ruaadɛ kɛn yɛn Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ thiec. Kɛn yɛn Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛn yɛn a thiec, thiec yɛn ni Riɛk Macar kä ruaadɛ. Thiec yɛn ni Kuoth ni Riɛk Macar a jɛn thiec yɛn ɛmɔ. Ɛŋu bi Riɛk Macar a wä go̱r kä kɔt ɔ? Kä yɛn ti ruac na kɛ yɛ luek kɛ yɛ a wuni. Ci bɛ rɔ ruacɛ kɛ yɛn i̱ ciaŋ, ruacɛ kɛ yɛn i̱ ciaŋ. A wuni cuarɛ nyieny kɛ kumɛ. A kɔn ci nyieny kɛ kumɛ Jinubä Sudan. A kumɛ Jinubä Sudan yɛ kumɛ dan. Lo̱k yɛn a bakɔ liɛl ŋɔth ji̱n wut jäŋä na lɛ di̱i̱nɛ ya kusumɛ kɛ ya ci bɛ rɔn ya nhök kuan ya. Diri ŋa̱cni ɣöö ci liɛl wun ɛ mi̱th kɛ kuɛn. Cɔl yɛn ɛn i̱ nhök kuan. A ɣöö cän mi̱th kɛ, a ɣöö la mi̱eth kɛ kuɛn ciɛ jɛn kukɛ la human being ɛ yɛn ɛ. Ɛn ɣöö mi̱eth kɛ kuɛn, mathɛ kɛ cak, mathɛ kɛ coffee, mathɛ kɛ bɛr thiaŋ, muɔc kɛ kɛ wäl, ciɛ jɛn kukɛ la human ɛ. Mi thilɛ kuän mi camɛ, ɛŋu dee lɛl ɛn gua̱a̱th ɛmɛ? Kä ɛŋu dee liɛl nyi muɔɔr ɛ lɛl ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ji̱n wa̱a̱ ɣaamɛ nɔmɔ, ji̱n ma kuac tut ɛmɔ? Ɛŋu dee lɛl ɛn gua̱a̱th ɛmɔ? A jɛn ɣöö kuän nhɔk kɔn diaalɛ. But ca thuɔ̱k dee päk ca lat. I̱ ba wee ŋak in nhɔk ɛn dee kuɛn ko̱ jɛn ka̱a̱ŋdun yɛn Nuääri. Ka yɛn kac i̱ ci yɛn daar. Kä daar yɛn a lä yɛn i̱ wut jäŋä. Daar yɛn a lä yɛn i̱ Gatluak Paŋuɛl. Ku yɛn da̱a̱run, ku yɛn a la buɔ̱ɔ̱t, ku yɛn a la buɔ̱ɔ̱t. Buut yɛn, buut yɛn ɛn da̱a̱run, buut yɛn da̱a̱run. A yio̱ ciɛ ŋa̱n dar. Liɛl yumɔ, aŋa lɛr yumɔ jɛ inda. Da̱r ɛn te kɔn kɔn Nuäärä te ram da̱r kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nä. Da̱r ɛn te kɛ wut Nuäärä. Ɣän mi cɛn mi̱th kɛ kuän ɛ cɔl yɛn ɣän ɛ wut kuan. Kä laŋä ni yɛ tëk lialun. Kä ɣän nɛmɛ ɛ kumɛdan. Thilɛ wa̱a̱ bɛ wä thi̱n go̱lä ɛ kumɛdan. Ɔ jäŋdun ɛmɔ nhiam kumɛ ji̱n ɛmɔ thokdan rɛy kamɛra kä mɛ ci liɛl pɛcɔ. Thilɛ mi bi Riɛk Macar ɛ wä go̱r kä kɔt. Ba lip ni ɣöö bi liɛlun kɔn ben i̱ yɔ ciakä destruction a yiëth kɛ yɛ. Well, ɛŋu bi Riɛk Macar ɛ la wä go̱r kä kɔt ɔ? Kä ba cu dɛc kä thiec yɛn. Kä ba Puɔ̱t Kaŋ cu dɛc kä thiec yɛn. Kä ba Duɔ̱ɔ̱p Lam cu dɛc kä thiec yɛn. Ba kä cu muec kɛ ciök ëë cɛ muec kɛ kɛl a dhaar. Ca rɔ pɛr kɛ lia̱a̱ ëë te mi ci jɛ lɛl a juɔc ëë thiaŋ ëë ka̱n a ti̱t kɛ jɛ thiaŋ kɛ li̱w ëë ci nɛmɛ tëë nɛnɛ. Bi nɛy kɛ cu muec kɛ ciök kɛ ɣöö mɛn ci li̱w kɛ gat i̱ yikɛ li̱w nɛ yikɛ li̱w nɛ. Ɣä ya ɣä dɛc ci nɛy kɛ näk. Kɛ ɣöö te liɛlun ɛ jäŋ jäŋ nhiam kamɛra kɛ go̱r yɛn ɣöö bia yiëth kɛ kumɛ ji̱n bɛ thuɔ̱kdan. Well, my message ɛ kɛ yɛ is here. Yɛn White Army kɛ kuoth kac kädun ɛ cual kɛ Makuac Tut ɛmɔ. Mi ci liɛlun rɔ bi päl piny a bia rɔ päl piny a bia ya ŋa̱c yɛ kumɛ ji̱n bɛ thuɔ̱kdan. Thilɛ mi bi Riɛk ɛ wä go̱r kä thiec, thilɛ mi bi Riɛk ɛ wä go̱r kä kɔt. Bɛ tekä thiec in a cäŋ a run bäkɛl bɛ tekä thiec in. Cɛ cu li̱w ɛ kɛn a wä kä kɔt fine. Ciɛ yɛn ɛmɔ yɛ cu li̱w ɛ kɛn a wä kä kɔt fine. Kä mɛn cɛ bi wä kä kɔt kɛ jɛ ɛŋu? Kɛ ti lät yɛn kɛ ti. Ti lät yɛn kɛ ti, ti liɛlun ŋɔth thi̱n ti. Ɛŋu bakɔ liɛlun la wä ŋɔth ɔ? Kuɛ te jäŋ jäŋ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö wä yɛn wä ben i̱ yɔ. Bia bi destruct ni yɛn South Sudan. Ba Riɛk Macar nyɔk ɛ cay kɛ ti kɔ̱kiɛn gɔlä. Thilɛ ram wä kä kɔt ɛn tiɛl ci liɛlun rɔ pal piny. Riɛk Macar cɛ wä kä kɔt, Duɔ̱ɔ̱p Lam cɛ wä kä kɔt, Puɔ̱t Kaŋ cɛ wä kä kɔt. Kɛn gat diaal det ca yiɛn te tɔ kɔɔr Riɛk Macar thilɛ mi ba wä go̱r kä kɔt. Kä kɛ kɛ tet ca ca cɛ kɛ tet ca lat pan a minister of patrol, I mean, a minister of justice. Kɛ kɛ det ca lat pan. A tämɛ ba ku liɛp mi ti ji̱ diɛni kɛ ɣöö ka raar ciɛ manikiɛn a raar. White Army Gaa-jiök a raar. White Army Lɔɔkä a raar. White Army Pan Gak a raar. White Army, thilɛ White Army kä Bentiu. No, no, no. Thilɛ White Army te jäŋ jäŋ kä Bentiu. Ɛn jɛn ɛmɛn yɛ rɛy Lɔɔkä bä thilɛ White Army mi te jäŋ jäŋ. White Army mɛn te jäŋ jäŋ kɛ kɛn ti jäk jäk ti ti la cɔal kɛ Gaa-jiök ti. Kɛ kɛn ciɛ maari ti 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 ca moc kɛ riɛk kɛ Riɛk Macar ti ti cɔal kɛ Gaa-jiök ti ci ji̱ käny diɔl ti thi̱n. Pi lath nɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ kuoth jiɛn ɛ Makuac Tut tɔ̱ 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 ti jiɛn kä Gaa-yio̱t ɔ ciɛ tuac rɛl rɔ. Kɛ kɛn te jäŋ jäŋ tɔ̱ni kä Bentiu thilɛ yɛ. Te ni naar ɛ nyɔc ni ci liɛl piny. Ɛmɛn ni ɛ kɛn yɛn ji̱ Gaa-yio̱t nyɔc yɛn ci liɛl piny. Bia cop ɛ puc kɛ gua̱a̱k wä yɛn ko̱r thi̱n ɔ. Nɛy ni te jäŋ jäŋ gaar ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Nuääri. Kɛ ji̱ Gaa-yio̱t ɛ ti la cɔal kɛ Gaawäär nɛ Riɛk Macar kɛnɛ wut mi la cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Kɛnɛ Puɔ̱t Kaŋ cuɔ liɛm ni la cɔal kɛ Gaa-jiök ti kɛ kɛn te jäŋ jäŋ tɔ̱ni. Well, ɛ jɛn kä la̱r yɛmɛ. Mi cia jäŋ jäŋdun. Mi cia jɛ bi päl. Mi cia ɣar katkun. Cia kɛ bi päl. Bia kumɛ Junub Sudan bia threat ɛ ku yɛn a threat kɛ yɛmɔ bia jɛ päl. Okay. Dɔ̱ŋ bi Riɛk ŋal, Riɛk Macar dɔ̱ŋ derɛ ŋal wä kä kɔt. I̱ thar kɛ 2030. I̱ thar kɛ jɛ kɛ 2030. Dɔ̱ŋ derɛ ŋal wä kä kɔt kɛ 2030. Cu mɛn ŋot yɛn a ŋɔm ŋɔm a tämɛ pɛny go̱o̱r yɛn wä bia bi yieth kä kumɛ Junub Sudan. Forget about the court. Ba mat kɛn dee cac ɔ wi̱i̱ cac kɛ mɛn dɔ̱diɛn. Ba mat kɛn dee cac ɔ wi̱i̱ cac kɛ mɛn dɔ̱diɛn. Ba mat kɛn dee cac ɔ wi̱i̱ cac kɛ mɛn dɔ̱diɛn. Ɛn tiɛl ci liɛlun normalize. Kɛnɛ ɣöö ɛ kumɛ Junub Sudan mi wä yɛn ɛ wä mak ŋäc yɛn ma la lɛn ɛ bä. Kɛ ɣöö yɛ kumɛ. Ciɛ White Army. Cikɛ militiani. Ɛ military juŋ Junub Sudan. Go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Bɛ nööŋ kɛ nhial kä bɛ nööŋ kɛ piny. Bɛ ce̱tkɛ nyɛr pua̱n ma kuɛ kɛɛliw ŋäc yɛn, ŋäc yɛn gua̱a̱th lɛ kumɛ Junub Sudan, ɣɔɔk a pek thi̱n. Ŋäc yɛn gua̱a̱th la pek thi̱n kɛ yɛ. Amɔ ku yɛn te ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ɔ ciɛ duŋ liakä bia cop kä Makal ala thuɔ̱k. Kuac Lual Thua̱a̱n anan bia cop. Wulaŋ anan bia cop. Lɔŋ a cuŋ anan bia cop ɛ mac wut kɔ pɛl. Bia kɛ cop wä rɔ diaal bia kɛ cop. Yɛn Gaawäär puɔ̱nydɛ a yio̱t kɛn yɛn i̱ yɔ̱a̱n i̱ jɛ mac bia cop. Dee yɛn wä lan a ko̱r Makal mi te ni kä Upper Nile. Bɛ yɛn kumɛ ni kä Jɔŋley ni kä county dun mi la cɔal kɛ a yio̱t. Well, ɛ jɛn kä la̱r yɛmɛ. Kɛ kɛn ca ni diaal ca ka̱m Riɛk Macar tɔ̱ ca jɛn ci liɛl pɛny ca jɛn pɛny ni liɛl. Pɛl ɣöö nɛnɛ i̱ lɛpɛ ni liɛl pɛny ɛn ni liɛl yɛ lac kä nyan diɛŋ nyin yäär nyɛ wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r cä ta̱a̱dɛ kɛ nyär pua̱t ba kuɛ. Ɛn ɛ mi ŋɛr kɛ tɔ̱ŋ liɛl liɛm nyär bol bol nya cual nyär lol tuɔydɛ yɔɔk yɛ ta̱a̱dɛ kɛ ral kuɛt kɛnɛ ral kilɛ kɛ thɔŋ adit. Absolutely man a tharam a puɔ̱t cɛ lac kä nyan ni nyin yɔr Nyuɔr ban jal pay thok. Tithɛ cuɔt. My message dee walɛ. My topic dee mɛ nhiam mɛn walɛ. My fellow Nuäär. Tin ŋot te lɔcdiɛn kɛ tɛr kɛ kumɛ ji̱n ɣɔk. Shut the hell up. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö Riɛk Macar ba yɛn ɛ tëë ni teekä ɛ thilɛ mi ca lɛt kä jɛ. A wa yɛn ɛ jɛ kɛ life in prison. Kɛ tin diaal ɛ ca jɛ tëë teekä. Cu mi wä yɛn wä tëë ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ ni ca wä kä kɔt. Cɛ bi wä kä kɔt a banɛ wä ni kä 2030. A banɛ wi̱i̱ lɛ wä nyɔk ɛ kuany 2031, 2032 a ɛ rɛ nyal puɔt ma kuɛ. Kä 2032 guic yɛ bi riɛŋ wä ca te teekä ɛ ɣän ka̱n ɛ yɛn ɛ kumɛ jiɛn wä thɔdan. Bɛ rɛ teekä kɛ ko̱ 7, 8 years old. Guic yɛ bɛ cop ni kä ɣet tëë rɛy thiec yɛn ɛ ji̱ liɛl bɛ. No, I don't think so. Ɛ bi buɔth ɛ naŋ nɛy, bi jiey ɛ naŋ nɛy, bi typhoid ɛ naŋ nɛy, bi malaria jɛ naŋ nɛy, bi argan ɛ naŋ nɛy, bi GC ɛ naŋ nɛy, bi corona jɛ naŋ nɛy, bi gɔn ɛ jɛ naŋ nɛy, bi depression jɛ naŋ nɛy, bi high blood pressure. Shit. Gɔɔydɛ ɣöö ku yɛl ɛ shut up. Mi cia bi shut up yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ yɛn ɛ tɛɛr Riɛk Macar ɛ a luɔ̱ny yɛn nɛy, ɛ nɛy luɔ̱ny yɛ duɔ̱ɔ̱p la̱a̱m, ɛ nɛy luɔ̱ny yɛ puɔ̱t ka̱m. Kua liɛl wun wä ya. Wäkɛ nikä. Kä yɛn ɛ ti yɛn ɛ jɛŋ jɛŋ. Ɛ mi cia kɛ bi luny ba kɔ ma karan wä bɛr cakɔ liɛp ni kɛ ni̱n ti ci wä. La ciɛ bia ben kä lo̱k liɛl wun ben. Ni ɛ kuac lual tha̱a̱n kɛn yɛn ɛ cuɔp thi̱n. Ni ɛ Nathɛr kɛn yɛn ɛ cuɔp thi̱n. Ɛ jɛ liɛp ɛ li̱p kɛ na la ciɛ bia ben. Kɛ wä we are ready. We are ready kɛ yɛ yɛn White Army. Ha? Ka we are ready. Ma kuac tut, we are ready. Na kɛ ready kä Jɔŋley, kɛ ready ni kä a yio̱dun ɛmɔ. Kɛ ready ni kä jɛ pik ni mɔ. Kɛ liw Jɔŋley mɔ kɛ liw. They are ready and waiting for you. Kä ji̱n i̱ go̱o̱r Riɛk Macar derɛ Kuɔth kɛ ruɛt kɔn kumɛ ji̱n mɛ thokdan. I̱ luɔ̱ny a Riɛk Macar i̱ mi ca Riɛk Macar luɔ̱ny derɛ Kuɔth demand kɔn kumɛ ji̱n mɛ thokdan. Kumɛ du mi te ni jɛ nhiamdu ji̱n ma kuac tut whether jɛ lɛ kɛ Kuɔth kuɛ thɛli Kuɔth. Nɛ ruac ɛ gɔaa ca lat ɛ pa̱a̱r kuɔl kä Jubɛ. Ɛn ɣöö jiök ɛ ma kuac tut la̱rä jɛ jɛ ma kuac tut ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. Kuɛn history Nuääri göökni. Göök Nuääri la ŋuath kɛn dee liɛl yɛn ɛ turuk cɛ lac kä nyan dee nyin diaal nyɛ wäär ban jal pay dhuɔ̱ɔ̱r cɛ ta̱a̱dɛ kɛ nyär puɔ̱t ma kuɛɛ. Kɛn ɛ mi gal kɛ tɔ̱ŋ liɛl yɛn nyär bulbul nya cuat ɛ nyär luɔt tuac dee jiɔk cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ral kuɛt kɛn ral kɛ la thɔŋ adin. Absolutely man ɛ thäram ɛ puɔ̱t in. A wa göök Nuääri la nak kɛn kɛ. According to the acting chairman kä SPLM-IO, Stephen Par Kuol Wang. Cɛ wee yɛn ga̱a̱ wäär kɔn ji̱ pa̱a̱n ga̱a̱ ga̱a̱ riɛ lueeknɛ wun mi la cual kɛ ma kuac tut. Kiɛ wiaa kuënɛ jɛ history göök ni Nuääri. Göök Nuääri la ŋa̱th kɛ ni liɛl yɛn lɛ turuk. La ŋa̱th kɛ ni liɛl yɛn lɛ turuk. Ce̱tkɛ mëë cä la̱r ci cäŋ ɛ dan bɛ ji̱n ma kuac tut cä ji̱ jiök. Mi ciɛ lo̱k ɛ ɣöö bi yiëëth kɛ kumɛ ni ɛ rɛy Jɔŋley. I̱ ji̱n i̱ tëëk kɛ ɣɔ̱k ti cɛ nɛn kä ma kaal amandan. Ma kaal amandan päl i̱ dhɔɔrun ni Jɔŋley. Cä ji̱ jiök i̱ ci nɛn i̱ Gaawäär ba kɛ thuk amäni a puɔ̱nydɛ bä ji̱n ma kuac tut ba liɛl nyimuɔɔr bɛ näk kä mɛ la cual kɛ ŋa̱t kä ma kaal. Bi kɔaŋ cuɔɔr a lɛy ji̱ ŋa̱p kɛ cul i̱ päl ɣöö ci gat cuɔl jiɛn i̱ ma cual kɛ ma bil cuɔl ji̱ jɔŋ. Ɛ raan kɔn ŋa̱p kɛ cul ɛ kä liɛl nyaruac kɛ 1984 kiɛ kɛ 1988 kiɛ 87 do somewhere around there. Ba ji̱ ŋa̱p kɛ culu. Kä wanɛ män ba cu lar ca ma kuac ŋa̱p kɛ culɛ. Ci wa yam Gaawäär ca cop mi lön ɣöö nyuak Riɛk Macar kɛ cac. Okay. Ci Riɛk Macar destructive nyɔk kɛ lät kä Makal. Cɛ destructive nyɔk kɛ lät kä Ayot. Cɛ destructive nyɔk kɛ lät kä Pigi. Cɛ destructive. Ba kɛ nyɔk kɛ duec thi̱n guic yɛn ɛmɔ. Ɛ kɔn mɛ thiak thiak. Ɛ kɔn mɛ thiak thiak. Mac ma thiec dee kä yɛn walɛ yɛn wa yam kɛɛliw tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ dhɔr a yio̱tɔ kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ ro̱l ka jiök ti. Shut the hell up. Mi tëëk kɛ duŋdun mi dɔ̱diɛn mi tɛɛr yɛn ɛ ŋot ɛ ca kɛ ku thok ka̱a̱ŋ ka wi̱i̱ Riɛk Macar. Mi tëë duŋdun dɔ̱diɛn mi tɛɛr yɛn ɛ ka wi̱i̱ Riɛk Macar. Cia 250 thol diɛɛr cia kɛ näk wec ya̱r a diw according to the Minister of Justice. Kɛn yɛ guici cia thɔr biɛl i̱ kumɛ diaal ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m cia kɛ pɛt cia kɛ waŋ. Destructive mi pɛny ni liɛl. Ci Riɛk Macar conspiracy lat lɛt dɛr conspiracy. Jiök ɛ duɔ̱ɔ̱p jiök ɛ kɔak cuɔr a lɛɛk kɛn ɛ wä lony gat ɛ ŋa̱l ɛ ba bur nööŋdin. Kä jiök ɛ wa yam ba bur ɛmɔ mi wee wä cuɔp kä kuac luath thuanä ba lɛl wun wä disarm. Ɛ tämɛ kua wä ya̱r a diw kua jɛ a tɛkä kä ti̱ti̱ ciɛ läŋ i̱ wiakɛ wiak ŋa̱k ɛ ba bur kä cuëël wiak ŋa̱k ɛ ba bur kä wi̱i̱ wiak ŋa̱k ɛ ba bur inɔ. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ ɛ ma ja̱ŋ ni yo̱o̱ ti ɛ wa yam ɛ wa kök dɛy. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ ɛ thi̱n kɛ dɛy duɔ̱ɔ̱p la̱a̱ŋ ɛ thi̱n wanɛ mɛ kuɛ kɔaŋ col kɛ nɛ wun mi la cual kɛ ɛ wä lony kuɛ kɛ confuse kuɛ kɛ confuse kuɛ kɛ confuse. Yes. Those criteria, those things ca kɛ jek kä recording phone call. Kä duɔ̱ɔ̱p la̱a̱m kä Riɛk Macar kä Puɔt Ka̱a̱ŋ kä kɛn gat diaal ɛ ca yɛn. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Tëëkɛ kiɛn go̱o̱p i̱ lat kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ tɔp pek dämɛ nhiam ɛ ɣöö nɛ. White Army Gaa-jiök kɛnɛ White Army Ayot. Mi ŋot yɛn a ŋɔm ŋɔm nhiam social media i̱ bia yieth kɛ kumɛ Jinub Sudan. Gua̱ndun Riɛk Macar ca wä kä court. It's not going to court. Bakɔ yɛ lip a ciaarä kɔn ŋa̱c a ɣöö kɛ yɛn ordinary citizen. Ti cia kumɛ Jinub Sudan kä cia bi threat. Cäŋ a cakɔ ŋa̱c i̱ ci yɛn kua̱ citizen. Ɛ ca mec lialun ka̱m raar te nikun. Kiɛ nyuur yɛn kɛ kä mekun, but gui yɛn ɛ jäpɛ kɛnɛ bar kɛ dɔ̱diɛn a dee ɣɔɔkun bi mac ɔ. And then ba ŋa̱c ɛ ɣöö cia kumɛ cia jɛ understand. Cu mɛ ŋot yɛn ɛ jäŋ jäŋ kiit yɛn diit ŋuamɛ kɛ nɛmɛ bia tëë nɛnɛ cia bi tuat kä Wulaŋ, cia bi tuat kä Nathɛr. Ama kuac i̱ wendä kä Makal i̱ gua̱t i̱ kuaŋ cuɔl raa lɛy thi̱n. Kä yɛn ba yɛ luɔ̱c Riɛk Macar. Liɛl tokni. Wä yɛn lel yɛ ŋut Riɛk Macar. Mi luɔ̱ni ɣöö mi cia Kuɔth threat, cia Riɛk Macar threat. Life Riɛk Macar cia jɛ threat, mi cia Kuɔth threat kɔn kumɛ Jinub Sudan. Cia Riɛk Macar ja ba jɛ threat ɛ kumɛ. Cɛ bi lɛ wä kä court. Ba cu näk ɛ juath ti muɔ̱ny muɔ̱ny diaal kɔn te rɛy te yiɛn. Ɛ yɛn. Kä jɛ cu te ram mi ciɛ guɛcä kärɛc ɛ bä wä kɛ ɛ ciɛt ɛ rɛc nya päl bä kɛ ya guɛcä kärɛc te ram jɛ yieth kɛ bi thiaŋ ɛn ɛn kamä ni rɛc raar ɛ wek ɛ rɛc nya päl ma kuɛk ni mi ŋa tɔŋ liɛm. Te kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thon nath kɛ thon nath mi go̱o̱r yɛn ɛ puc ɛ wä bi yɛn ɛ ordinary citizen. Shut the hell up. Cuarɛ kumɛ Jinub cuarɛ jɛ threat. Te kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thon nath. Kɛ thok nɛn a kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thɛcɛ dɔ̱diɛn go̱o̱r wä bɛ la̱th nhiam gat kä mi la cɔal kɛ Nyalel James. Nyalel James ci bä raar kɛ ma thiec thiaŋ a ɣöö bi ben apologize. I don't know what is the meaning of your apology. I̱ bi ben apologize kä Nuääri. I̱ mi kän dɔk mi thilɛ wut dɔk kä mi cop käc raar. Mi dee apologize kä Nuääri. Kɛ ɣöö ca jɔɔc a puc kɔn dɔŋ di maktab Riɛk Macar amɔ yɛrɛ nɛy. Nyalel James dee yɛn ben apologize cɔt kɛ nɛ cäŋ, a cäŋ ciɛ jɛn ji̱n bä. A cäŋ ciɛ jɛn ji̱n bä raar ɔ. Yɛn dɔŋ ni tin te kɔɔr Riɛk Macar cäŋ dɔŋ ni tin jäl kɛɛl kɛ ta̱a̱ ker yɛ dɔŋ cäŋ kɛ bɛ bɛl kɛ ɣöö kɛ ji̱ kumɛ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ ker cɛ kui̱dɛ cɛ jɛ lat. Cɛ lar ɛ gat ruacdɛ nɔmɔ thar kä mɔ wä nɛy ti kuec kɛ ŋuak ti cual kɛ Lɔw kɛnɛ Jikäny wä kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ mɔ. Ey, biɛ kɔŋ a yɛn Jikäny. Ko gat nyi ko gat ruacdɛ nɔmɔ ɛ too dangerous. Thar kä mɔ lo̱k ɛ thiay ɔ dee wɛy da kä dɔk. Dee wɛy da kɔn ji̱ bɛ tiɛw ɛ wee thiay ni ro̱o̱l nɛn kɔ̱kiɛn. Ey, ɛn cɛ ro̱ŋ yɛ yɛn duaar cual kɛ Lɔw tɔni kɛ duaar la cual kɛ Jikäny dee cɛ ro̱ŋ yɛ ci ta̱a̱ ker yɛ dɔŋ a lat openly. Okay. An dɔŋ ni tin dee ben apologize. Diɛɛwɛ jɛ dee ka kɛn dɔŋ ni tin kuany Riɛk Macar la camɛ kɛn kä juɔc kɛ na raar. Kɛ ɣöö na dee na ben a dee yɛn ben apologize cɔt kɛ nɛ. Riɛk Macar a ɣöö nyuun ëë kumɛdɛ. Nikɛ juc jɛ kɛ Gatdet Yakä. Nikɛ juc jɛ kɛ Taŋ Ginyɛ. Nikɛ juc jɛ kɛ Cuɔl Gäyɛɛr. Nikɛ juc jɛ kɛ Gatwec Gatkuɔth. Mëë lätdä ti jiäk. Thil ram bee general diaal cäŋɛ kɛ jiäk. Kä cia Riɛk Macar ci yɛn a luäk la ɣän a ruac kɛ yɛ la ɣän a lɛr yɛn ni mɛ tuɔɔk kɛ my social media. La ɣän ya jiök kä gar a dɔkni dee cu dhal ram kɛn mi bä kä social media mi bi wut la cual kɛ Riɛk Macar a ben ca leny ce̱tkɛ ɣänu ce̱tkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn la ɣän a lat. Tëë ram jɛ ben nhial kä yɛ ci yɛn a go̱r bia ben nhial. Mɛn ci ŋuak ku jiäk tämɛ ciɛ ku ce̱tkɛ liɛl yakä kɛnɛ liɛl gön kɛ liɛl kuɔn kɛ liɛl nyawä kɛ liɛl bärä. Tëë la cuat. Mɛn cikɛ ku jiäk kä ŋuak a yɔk ku wä tɔt. Dee yɛn ku la ben nhial ku yɛn wä ku yɛ la ben apologize ku la ben. Ni tëë kɛ dɔakä dee ben ciɛ wä ji̱n Nyalel James ciɛ wä bum lɔcdu tet. Nyɔt yɛn ŋuak nyɔt kɛ kɛn nhiamdun. A Riɛk Macar kɛ ɣöö kɛ yɛn dɔk. Dɔkni a guic jɛ mëë ci Riɛk Macar tekɛ riɛk. Cukɛ rɔ bar ce̱tkɛ kɛc. Liel ɣöö ŋä yual i̱ dhiliŋä cɛ rɔɔdɛ bar. Liel ɣöö ŋä yual i̱ yiey daakä cɛ rɔɔdɛ bar. Kɛn gaat daak diaal cikɛ rɔɔdiɛn bar. I̱ kua Riɛk Macar la luaak ba̱ny Jikäny kɛn la lɔk. Ama cakɔ jiɛn kɔɔrɛ Riɛk Macar mëë cakɔ jiɛn kɔɔrɛ ciɛ jɛn kuɛ thiec jɛn la copɛ. A jɛn copɛ thiec jɛn. Mëë ci Lɔw ka jɔk kɛnɛ Nuäär kɛnɛ Jikäny ca lac kä nyan dee nyin yäär nyɛ wuɔt ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Mëë kɛn nɛy ni ka jɔk kɔɔrɛ mëë ŋäth nɛy ɛ puc ɛ ɣöö i̱ yɛ kuäärä kɔn Nuääri. I̱ ciɛ destructive, i̱ ciɛ greedy, i̱ ciɛ dar. Mëë ku nɛy da̱rä, mëë ku nɛy da̱rä tɛ̱̈ɛ̱̈, mëë ku nɛy da̱rä tɛ̱̈ɛ̱̈, mëë ku nɛy da̱rä tɛ̱̈ɛ̱̈. Ca Riɛk Macar ka̱n ɛn ka̱n ɛ kɛp. Ɛ jɛn ëë kualɛ kɛ di̱t ëëdan ɛ gat mi la cual kɛ ɛ Nyabuɔl Thɛm. I̱ ci Riɛk Nyan ɛ ci Riɛk Macar ja̱a̱ŋ nyan ɛ puc ɛ tëëdiɛn. Ɛ tämɛ tëëdiɛn Riɛk Macar ja̱a̱ŋ nyan ɛ Nyalel. Mëë cakɔ kac jɔk kɔrɛ kɔn Lɔw kɛ Nuäär kɔn Lɔw kɛ Jikäny. Tëë cakɔ ben bi lany puli bɛ bi thiac ro̱l a. Lukɛ wä thiac ɛ kä ɣa dɔk ɛl bar, lukɛ wä thiac ɛ ro̱lun kä ɣa dɔk ɛl bar kä lɛr. Mëë yakɔ kac jɔk kɔrɛ kɛ cäŋ jiäkɛ kɛ ɣöö cäŋ ɛ naath ɛ jiäk ɛ dɔk ni kun. Cäŋ ɛ naath ɛ jiäk ɛ yiey daak kä nääth ti liŋ kɛ jal tɔ̱ɔ̱mɛth kɛ nyakuäär kɛ kɛn dɔk. Cam yɛn ɛ, cam yɛn ɛ, cam yɛn ɛ, cam yɛn ɛ, kuän Riɛk Macar, cam yɛn ɛ. Ɛ cuɛ kɛ kuany bɛ nyakuäär mɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ wi̱i̱ köl ɛ kɛɛl. Ɛ bɛ jakä ci bäp, ɛ bɛ jakä defense minister. Kä you are not saying a word. You are not saying a word, Nyalel Jiɛmith. Yɛn dɔŋ ni diaal tin te kɔɔr Riɛk Macar thilɛ ram mi la duɔɔr kä yɛ. Mëë ci nɛy ɛ ku ben diɛl gua̱c yɛ. Garɛ ɛmɛ la dɔŋ ni jɛ ma garɛ guic kɔn ɛ. La ɣän a la diɛn ci bɛ rɔɔd. La ɣän ɛ wä dɔk ni mɛ lo̱k kɛn ben kä social media bikɛ Riɛk Macar challenge kɛ ti jiäk ti la̱t kɛ ti ɛ gaat däman ɛ däman thuunikɛ ɛ gaat nyiman. Yiey daak kɛ nɛy dhil liŋ kɛ jal tɔmɛth kɛ ciekdɛ. Kä ca Riɛk Macar ca jɛ gak. Cäŋɛ ɔɔth ɔ Nuäär ti gɔ̱kiɛn i̱ ɛ jiäk. Thilɛ mi camkɛ kä maktab Riɛk Macar ɛ ɔɔth ɔ general i̱ ti tɛ̈r kɛ ko̱r. Tukɛ nikɛ lo̱kɛ kɛ nyiirɛ kɛ. Cuɛ Gatdɛt tuk, cuɛ Taŋ tuk, cuɛ Cuɔl tuk, cuɛ Gatwec tuk. Ma wa päl naar ɛ piny cuɛ ŋuɔk gar gua̱a̱r ɛ kɔaŋ cuɔ ralɛ cɛ mac kä Nyandiɛŋ nyin yɔ̱a̱r nyɛ wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Juɛlɛ nɛmɛ yuɛ riek ni raan. Juɛlɛ nɛmɛ yuɛ lɛny ɛ cua la̱r ɛ Jiɛmith kɔaŋ cuɔ ralɛ. Kɛnɛ waŋ ca̱ny thian. Cä kɛ jiök mi cia bi thiay kɛ ɣɔn 15 kä pay diɔ̱k 2020. Puɔ̱nydɛ ɣän ci bɛ rɔn wa̱a̱ kä kumɛ Jinub Thudan. Mɛn ci Riɛk Macar ku cäm ni ɣöö i̱ kuɛ ji̱ ignore, kuɛ ji̱ manipulate, kuɛ ji̱ cäŋ a jiäk kɔaŋ cuɔ ralɛ. Kuɛ ji̱ cäŋ a jiäk. Ji̱n one of the recognized general kä Sudan People Liberation Army. Ji̱n mi tekä rutbɛ mi tekä ciɛl wan kɛ ɣöö kɛ kɛn yɛn ciɛl wan. Jamuth kɛnɛ Tiger. Kɛ kɛn ciɛl wan. Kɛ kɛn yɛn number one. Cu Riɛk Macar kulɛ wä ben kɛ muɔr muɔr kɛ ciɛl three. Kɛ yɛn ciɛl wan. Tëëdi. So ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ cua jɛ ŋa̱c thil Riɛk Macar ci ŋuak ci nyin kɛ diaal jiäk. Mëë cɛ Gatwec Duel ca nyɔk ɛ bɛny dɔɔr jɛ rɔl kɛ diaal cɛ kɛ tuk kɛ diaal. Kä piɛt yɛn ɛ lek. Dhiliŋ nyuunɛ mi la cɔal kɛ MI duŋ military mi naan nyuunɛ jɛ. Ciöl ɛ naan ɛ guɔ̱r kä cä naan dee ciöl guɔ̱r. Ɛ Gatwec kɛnɛ kɔaŋ dee naan ciöl guɔ̱r rɔ puɔ̱nydɛ no. Kä ɣöö tëë underground. Cuɛ rɔ jiök tiɛn ɛ nhial. Gɔnyɛ kɔaŋ col. Gɔnyɛ kɔaŋ col a lɛy kä riɛk. Gɔnyɛ Gatwec Duel kä riɛk. Inɔ. Yiey daak ɛ kui̱c ɛmɛ cäŋ ɛ naath ɛ jiäk lo̱k ɔn di politician ji̱ dee wänɔ. Kä thilɛ mi lar yɛn ɛ. Nyalel Jiɛmith thilɛ mi lar yɛn ɛ. Ɛŋu cia lar yɛn dɔŋni kɛn yɛn bɛ nhial. Mɛn cɛ ku ce̱tkɛ cäth yak kɛn tämɛ pa̱ny mɛn ca Riɛk Macar ku bac piny ɛ ɣɔth ɛ Nuääri. Kä cikɛ rɔ cu bar kɛn cuäär. Kɛn cuäär ca rɔ cu bar, ci dhiliŋ rɔ bar, ci jal tɔ̱ rɔ bar, nyakuäär kä Jubɛ, ci yiey daak rɔ bar, ca rɔ bar. Ca rɔ bar kɔn Riɛk Macar. A kɛn dɔ̱ŋ bakɛ lɔ duɔth kɔn Riɛk Macar kɔn duaar lɔɔkä kɔn duaar jɛ ka̱c. Cɛ Riɛk Macar kɛn nhianikɛ. Mɛn cɛ Riɛk Macar ku muk nhianikɛ cua culɛ nyɔk ɛ yɔt kɔn lɔɔkä ku kɛpɛ. Yɛ ta̱a̱ bat math idiot. Ɛ ya. Yɛ ta̱a̱ bat an te ci gëralɛ. Bɛ wunɛ diŋga̱y bɛ thaap. Warɔ wɛ Riɛk Macar kɛn a dɔŋnikɛ. Nyalel nyama deri ben ruac cɔt kɛ nɛn, deri ben speak out cɔt kɛ nɛ. Dee yɛn ben speak out cɔt kɛ nɛ mɛn cia gua̱ŋ a jɛ ca Riɛk Macar ku nyuɔth mi ce̱tkɛ nyɛr puɔ̱t ma kuɛ kɛ nɛ mi ŋa̱t kä tɔŋ yɛ liɛm a kumɛ Jinub Thudan. Mɛn ci Riɛk Macar ku ŋa̱c jɛ ca ciɛ manɛ te buɔ̱m buɔ̱m ca kɛ ku juɔc dɔɔr, ca kɛ juɔc dɔɔr. Ca kɛ juɔc dɔɔr nɛ ci la ja̱ gaŋ duec ɛ Gatwec Dual ɣöth mac. Kä jɛn bɛny Gatwec dɔɔr. Juɔc jɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ kɛnɛ waŋ ca̱a̱ny thian kɛ Jɔthɛp Yata kɛ gat ko̱r kɔr ya kɛ Yieen Thiäk Luɔ̱ny kɛ mal gat kɛ Dɔbuɔl Lual Wɛk a kuɛn kɛ. Kɛn diaal nath cäni juɔc jɛ na raar. Kɛ ɣöö cikɛ guɔ̱th ret kɛnɛ gaat nyiman kɛnɛ gaat däman. Thilɛ mi gɔɔk tuŋ dhiliŋ wut dɔkä. Thilɛ mi gɔɔk tuŋ yiey daak wut dɔkä. Thilɛ mi gɔɔk dhol mi la cɔal däman thilɛ ni jal tɔmɛ. Wut cä mat kä dɔk bä cäŋ ni mɛ yɛ wut jɛ käny gat rɔ kɛ luɔk. Cä mat kä dɔk bä. Nyalel Jiɛmith deri bi ben nhial cɔt ɛnɛ bi ben apologize. Ciɛ wä kui̱c ŋuaŋ nyia dɔŋ ni tin ŋa̱c kɛ mi jiɛk, tin ŋa̱c kɛ mi jiɛk dee kɛ apologize. Ku la apologize kä Nuääri bakɔ ŋu lɛl. Ti dɔŋ bakɔ loc kɔɔr Riɛk Macar kɛ ɣöö ci nɛ ŋa̱c cia duer. Absolutely not. Absolutely not. Nyamal liɛŋɛ gɔaa a wä ji̱thu. Yɛn dɔŋni cä yɛ jiök cäŋɛ danɛ ɣöö nɛnɛ. Riɛk Macar mi go̱o̱r yɛn ɣöö ba ko̱rɛ ba jɛ tɛr. Jiayɛ liɛlun, jiayɛ wiakä Jubɛ ko̱r ɛmɛ ko̱run biɛ tuɔk yɛn, yɛn dɔkni. Kɛ yɛn biɛ tuɔk kɔ this time bakɔ kulɛ wä kɔɔrun. Cu ɣöö bi te ni ji̱ käny kɛnɛ Lɔw nhiam i̱ bi liɛlun kulɛ tɔ jɔɔda. Absolutely no. Cɛ bi tuɔɔk, cɛ bi tuɔɔk. Amɛ thukɛ kɛ Gaa-jiök ɛ tɔ̱ thukɛ kɛ tetdɛ. Ma nakä kä kɛ Gaa-jiök tɔ̱tɔ̱ ɛ bakɛ näk ɛ jiäk ɛmɔ ɛ te Riɛk Macar. Destructive terrorism, conspiracy, treason. Kä Riɛk wec everything kɛ tetdɛ. Kɛ ɣöö kuɛ gaat ti tiɛmni kuɛ kɛ yɛn pɛluɛn, kuɛ kɛ yɛn pɛluɛn ci gaat wä tɔt. Cɛ gaat wi̱diɛn yic ɛ kɛ nɔŋ tɛmɛ jäl kɛ Riɛk Macar. Kä jäl ɛ jɛn kɛ mi thil. Nɛmɛ ɛ la̱tdun yɛn dɔŋni. Thilɛ apology mi göörä dee mi liɛŋ kä yɛ. Min cia kuɛ ŋa̱c jɛ Riɛk Macar lotdɔ ni Magabɛr. Ayö. Ɛn Nuɛri bɛ wee apologize ni yɛn yɛ. Ɛmɛ ruac kɛ yɛn do̱r la yual ɛn do̱r Bentiu. Ni Bentiu ni diaal ɛ kɔn tëë ku la̱r wun nɔnɔ. Ɛ ji̱n liɛŋ kɛni. Ca guɛc ni ji̱ puc something wrong with you. Nya lel ji̱ mith. Guɛc kɛni ji̱ pan wä something wrong with you nyamar. Ciɛ ji̱n dee apologize. Nɛy dee apologize ka thi̱n. Ciɛ ji̱n. Ɛŋu bi apologize? Ɛŋu bi lɛl ɔ bi apologize ɛŋu? Ɛ yɛn bänä nya dak juɔc dɔŋ raar. Kɛnɛ Macar Puɔt Nyɔn ala gua̱n ni bikɛ bä na apologize. Ci nɛy yɛ gidee bi nyɔk ɔ mi liŋ nɛy. Ci nɛy liŋ kɛ ɣöö cakɔ dan kɔn Riɛk Macar. Riɛk Macar now is a maroon walking. For your information, mi kui̱ yɛ is a maroon walking. Ala lar kɛ liŋ li̱th, the dead man is walking. Yes, you kärɛ. Very high. Kui̱ la ŋa̱c di bä ya tɛk kä thecin wa. Ba kɛ bä lat kɛ di diaal ti ba Riɛk Macar naŋ kä kɔn. Rrrr. A kɔn mi wee wä thia̱k kiɛ mɛn jɛ lar yɛ yɛn te diaal a tɔt ɛ jɔŋ jɔŋ dɔ including you nya lel ji̱ mith. Riɛk Macar mi wä kɔn ɛ wä thia̱k a bä wä thia̱k ɛ 2032. Ɛ 2032. Mɛn cikɛ ci wi̱diɛn ku yio̱k kä nyiŋ diaal a ti yio̱k ku dɔŋ ram wä guic ni gua̱a̱dɛ ca ku ŋa̱c ɛ kumɛ ji̱ rɔm ɛ yɛ gua̱a̱ kumɛ. Ba ku ɛ tëëkɛ bi ci tuɔɔk kɛ ni naŋ diɔ̱k tɛk kɔn tɛ malaria mi ci ciöm diaal Riɛk Macar to̱l piny. Kä dɔ̱ŋ ya to̱l kä dɔ̱ŋ yɛ malaria to̱l piny ni kɛ 2025. Ba kulɛ wä nyɔk lɛl yɛ kɛ 2036. What wrong with the people? Tëëkɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ nak. Kɛ thoŋ nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ dɔ̱ŋ ben ɛ ta̱a̱ ker ɛ dɔ̱ŋ raar. Cɛ dee bi lan ɣöö derɛ apologize. Derɛ bi lan ɣöö ɣän mëë ji̱l ɣän ya jiök yɛ lɔɔk yɛn ɛ jɛ käny. I̱ yi̱l yi̱l lun ɛmɛ gät waydɛn ɛmɛ wä yɛn a pal ala Kuoth thɔm wɛɛ thɔŋ ɛmi. Aŋa lär yɛmɔ. Riɛk Macar cia rɔ bar kɔrɛ. Kä ci nɛ jiɛn kɔrɛ kɔn nɛy dee la ja gaŋ. Kɛ run ti 36 years. Ci nɛ jiɛn kɔrɛ. Ɛ jɛn cɛ mi lual mi cɛ ri kɛ nyɛr puɔt ma kuɛ cɛ kulɛ jɛ kɛ jɛ mɔ. Mi kɛn ɛ jiɛn kɔrɛ ca Riɛk Macar dee käp. Thilɛ mi dee Riɛk Macar käp. Thilɛ jɛ. Ciö ma ca nyanɔ. Ɛ jɛn ɛ kualɛ kɛ dit. Ɛ ci Riɛk nyan ɛ ci Riɛk Macar ja̱a̱n nyaŋ ɛ pucɛ da̱ŋ da̱ŋ ɛ lala da̱ŋ da̱ŋ. A gan täŋ wun däŋ gan nyɛ yiël cɛ kɔn täŋ. Ɛ cuarɛ cɔl kɛ thoŋ mandɛ kɛ cuɛl lebi. Yiëë mɛy kɛ kɛ lɛny dee ko̱kni. Mɛ cɔal a wee kana kä tuɛt kɛ yɛ nikɛ ma ta̱a̱ kä yɛ riɛŋ mɛnda tha̱a̱ŋ kiɛ na yɛ. Ci riɛk ga̱a̱ riɛk bi riɛk dun ba ciɛ ri a yɛ cuɔk kärä thɔɔya vɛr ya cuɔk dhiak yu dɔk ni rɔɔdiɛn bara bikɛ jo̱o̱r. I̱ kɛn dɔ̱ŋ bi nɛy lɔ tɔ kɔɔr Riɛk Macar kɔn jɛ käny kɛ lɔw. Cikɛ rɔɔdiɛn bar ji̱ nɛmɛ liɛl ni ma riɛk ni kä Rwanda. Cɛ wä luny jɔk cɛ rɔ bä moc kɛ protection order kä Addis Ababa. Ɛ liɛl tɔk kɛ yua dhil liŋ ɛmɛ kɔc ɛ gua̱a̱th kiɛ thi̱n nɔ. Diɛ wä jɛ bä ja̱a̱n kä jɛ Rwanda kiɛ ka kɛɛl kɛ rɛ wä ya. One way or other. Kɛn ɛ guic Riɛk Macar. I̱ wa bi nɛy lɔ gaŋ kɔ lɔk kɛ jɛ kɛ ya thil lolä nɔw nya lel ji̱ meth. Your apology, you have nowhere to fall on. Thilɛ gua̱a̱th wëë thi̱n ɛ your apology. Kɛ ɣöö ciɛ ji̱n dee bɛ apologize. Ɛ ji̱n mi duŋ tiit ɛ ji̱n tiɛth. Kɛ ɣöö mi ci di̱t ɛlɔ̱ŋ ji̱n nya lel dee riɛk 98 kiɛ 97. Mi ci di̱t ɛlɔ̱ŋ. Tëë ca nyɔt ɛ riɛk ɛ ŋot ka̱n muɔɔr ɛ kuɛn. Ɛ mi thɔr ji̱ meth. Kui̱ci kɛ nyaadä. You don't know. Kui̱ci kɛ. Kulɛ ben pɛr yɛn kɛ riɛk. Kɔn nɛy tëë te kɔɔri kä kɛ run diaal. Ɣän wut ɛmɛ, I was 19 years old. Mëë ta̱a̱ kɔɔrɛ. All the way to 2020. I was 19 years old. Kä right now, how old I am? I'm 56 years old man. A father of seven children. A husband of two wives. Girlfriend a da̱ŋ diɔ̱k kä United States. Girlfriend a da̱ŋ rɛw kä Canada. Ŋuan a kä Australia. Tëëkɛ ti cop kɛ la rɔɔda go̱o̱r bä cɛrɛ mi jakä Europe ɛmɔ. Ɛ yɛɛrɔ. Ti la cuat. Cɛ yan ɛmɔ. Mi luni ɣöö thilɛ mi ŋäc ji̱. Kä Riɛk Macar. Riɛk Macar la ja̱ gaŋ nɛy. Mi luni ɣöö it's over. The game of Riek Machar mi gɛɛ yɛn, yɛn nɛy lɛ la ciɛ manä tɔ. Bi la̱th yɛn Lɔw tɔ ŋot kɔn Riek Machar kɛ jɛ kɛn tɔ ŋot kɔn Riek Machar. Riek Machar is done. The game is over. Bia riɛk liŋ ni kɛ riɛk jiaath mi ca lath ala yik mi la mecɛ ŋa̱p kɛ kɛn. Ɣä? Ce̱tkɛ mëë ca lar a wun mi la cual kɛ Thaŋ Gieny ɛ jɛn ɛ bä tɛt liŋ ni kɛ tɛt jiaath kɛ 1986. Cɛ jɛn ɛmɔ bɛ tɛt liŋ ni kɛ tɛt jiaath. Yɛn mi go̱o̱r yɛn thuɔ̱k liɛŋɛ jɛ thokdɛ kä mi cia thuɔ̱k go̱o̱r ruacɛ ŋɔm ŋɔm ɛnɔnɔ kuethä. Bia riɛk nɛn ni kɛ riɛk jiaath mi ci raan mut ɛ ŋa̱p thi̱n mi ci raan mac ɛ lath thi̱n. Ɣä? Riɛk jiaath ala ŋuɔ̱t kɛ kuɔl ba moc kɛ kuɔl ba ciɛt ba moc kɛ wi̱c dɛɛl. That is all. You will not see Doctor Riek Machar anymore. No more of him. Bɛ li̱w bɛ thiecin. It's over. The game is done. Ɣä? Kɛ ɣöö ci nɛy ŋɔ̱a̱ŋ kɔn Lɔw kɛ Jikäny ti gaŋ kɛ Riek Machar. Kä yɔ ci kuändɛ cop i̱ yɔ. Bi dhil liŋ kɛ nɛy yiey daak kɛ nyakuäär kɛ jal tɔ mɛth kɛ ŋuan daak mɛ a thi̱n kɛ ŋu dak daak kɛ a thi̱n. Bi ri̱ŋ ni jɛn ba kɔ bä tuɔk raar, ba kɔ bä tuɔk raar kɔn do̱r diaal te gaŋ kɛ Riek. Ma ko̱r i̱ bee yɔ bia rɔ bar a ɣöö yɛr kɛ luaŋ bakɛ lɔ duɔth bakɛ lɔ li̱w. Not this time. Amɔ ci liɛl rɔɔdun bar ɔ ɛ yɛn nɔŋ bi nɛ lɔ gaŋ. No. Amɔ kɛn ɛ yɛ gaŋ ɔ tëëdi bi Riek nyan. Absolutely no. He's in jail. He will remain in jail until he die. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.